Haleluya! Hkye hkrang la Madu, asak daju, chyeju Madu Yesu Hkristu Du a mying ningsang grau htum a nga u ga law, ngu nna hkye hkrang la Madu a mying ningsang hpe shawng nnan shakawn shagrau n yu nngai law. Ya dai ni ngwipyaw ai nhtoi nnan hte rau, Karai Kasang a asak hkrung ai mungga hpe hkap madat hkam la nga ai amyu wunpawng sha ji nban yawng hkra hte mung, dai Madu Yesu Hkristu kaw na galoi mung n hkam la yu shi ai, ngwipyaw kabaw gara ai, hkam kaja ai, chyeju ningnan tutnawng e hkam la lu u ga, ngu nna akyu hpyi myit dum ai re. Dai ni ngai hte rau, kalang mi bai Karai Kasang asak hkrung ai mungga hta jawm gaw gap la lu na matu, Yona a lam sharin la hpa hpe e anhte rau sha hti nna rau sha jawm myit yu ga. Yona laika daw kaba 1, daw kaji 2 kaw na 4 du hkra hti mayu ai. Rawt u, kaba la ai Ninewe mare de sa nna shama ai ga hte jahtau tsun u. Kaning rai nme law, shanhte a n hkru ai amu nye a man de hkrang lung wa ra ai, ngu ai. Yona chyawm gaw, Yehowa a man na Tarshu mare de hprawng mat na rawt ai, dai rai nna, shi gaw Yopa mare de yu wa nna, Tarshu de sa wa ai sanghpaw li mu wu ai. Shaloi dai li jahpu shi jaw nna, Yehowa a man na hprawng na matu shanhte hte rau Tarshu de sa wa na, dai li kata de shang bang wa ai. Yehowa chyawm gaw, dai nammukdara hta nbung kaba shangun dat wu ai. Dai sanghpaw li kanoi noi grawp mat hkra, nammukdara hta laru kaba ru wa ai. Shing rai, li ma ni gaw hkrit nga ma ai rai nna, langai hte langai tinang a hpara hpe hpyi jahtau nga ma ai. Asak hkrung ai mungga re majaw, Chyoi pra ai Wenyi gaw yawng hkra hpe chye na hkawng hkrang, shamu jahpaw, jahprang, jahtoi ya nga u ga law. Ya ndai mungga hpe yu ai shaloi, anhte sharin la hpa Yona a lam gaw, Yona hpe Karai Kasang tsun ai gaw, rawt u da, kaba la ai Ninewe mare ni a n hkru n shawp ai, matsat shabat re asak hkrung ai rawn arawn alai, nye a man hta hkrang sang wa sai. Dai majaw, myit malai lu u ga, myit malai lu mu, nanhte myit malai n lu yang, ndai nanhte a Ninewe mare hpe Karai Kasang gaw lamu na kan wan jahkrat nna, sat kau na, nat kau na, jahten kau na nga nga ai. Dai majaw, kagat nna jahkrit shama ai ga hte myit malai lu u ga, marawn jahtau nna shanhte hpe e sa tsun su, nga nna Karai Kasang a ga sa tsun shangun ai, Karai Kasang a mungga sa tsun shangun ai rai nga ai. Yona hpe dai majaw sa wa shangun ai, pru sa shangun ai ten hta e, Yona gaw Karai Kasang a ga, Karai Kasang a man kaw na lale let shi hprawng mat wa ai, ngu hpe mu lu ai. Rai yang gaw, hpa majaw Yona dai kaw n hkam sa tsun a ta, ngu na shingdu labau bai yu ai shaloi gaw, ndai Ninewe mare ni gaw Israela amyu masha ni hpe grai rai na zingri zingrat rai na, kai rai na dang sha ai, dip sha ai amyu rai nga ai. Dai majaw, shi gaw n kam sa tsun ai, rap mi Karai Kasang sharin shaga u ga, rap mi si mat u ga, rap mi hten mat mu ga, rap mi Karai Kasang sharin shaga da u ga, ngu ai myit masin hte shi n sa tsun ai sha, shi gaw ndai Karai Kasang a man kaw na ndai Tarshu mare de hprawng mat na hpe shi myit wa ai. Dai majaw shi Yopa ngu ai mare de shi sa wa nna, dai de hprawng sa wa ai ten hta e, kaja wa ndai hka sanghpaw li mung, 3 ning ram hte she kalang ni ndai hkinggau de kap ai hka sanghpaw li wa mi ang sha a she, dai shaloi jang ndai hka sanghpaw li mung, ndai hkinggau, ndai Yopa mare, Yopa mare makau e, hka hkinggau hta wa kap ai hte hkrak rai nna, shi gaw, ndai Yona gaw, dai kaw li jahpu jaw nna, kalang ta, dai li masha ni hte kalang ta shang mat wa nna, shi gaw ndai Tarshu mare de hprawng na hku nna, dai hku na hka sanghpaw li de shang bang mat wa hte e, Karai Kasang gaw nammukdara hta e nbung laru kaba, tsinyam kaba hpe nbung laru kaba dat dat nna, ndai hka sanghpaw li kanoi she a grawp mat hkra hkra, anyawp mat hkra hkra rai nna, nbung laru kaba dat dat wu ai da. Dai shaloi ndai sanghpaw li kaw nga ai ni gaw, kadai mung gade hpara hpe hpyi jahtau ai, hpyi jahtau ai, kadai mung akyu hpyi yu ai, rai tim, ndai nbung laru gaw zim mat ai lam n nga sha, grau nna grau sawng wa ai hpe mu lu ai. Ning rai nna, hpang e mung, manoi kaju kanoi noi lup mat hkra, lup mat hkra rai na hka leng ni gaw hta wa ten hta e, n mai sai ngu na shanhte gun rai, shanhte a gat rai ni hpe hka de kabai bang kau na, manu mana sum mat hkra, gat rai ni sum mat hkra rai na, kabai bang kau timung, ndai nbung laru gaw zim mat ai lam mung n nga ai. Dai kaw na, kadai mung dai rai na, Hpara hpe tsun nna, tinang kadai garai hpe tsun dan rai timung, n sim mat nga ai, ngu hpe mu lu ai. Ning rai n sim na yawng hkra gaw, ndai hka sawng baw li kaw nga ni yawng gaw hkrit tsang ai, hkrit kajawng ai, hkrit tsang ai, hkrit tsang let shanhte jam jau hkrum nga hpe mu lu ai. Ning rai nna, shanhte gaw tam wa bai tam hkawm yu na na, grai rai na myit yu yang n mu hkraw majaw, ndai mahtai tam n mu ai. Shanhte hpa baw majaw re ngu hpe mahtai tam n mu na, shanhte gaw tam hkawm mat wa yu shaloi, ndai shingjut kaw, ndai hkali a shingjut kaw she, ndai Yona wa, n ra n ra rai na, grai rai na wa mi he yup pyaw dik, yup pyaw dik ai manu mana yup pyaw taw nga ai ten hta e, ndai ali ma ni gaw, rawt u, masha ni si wa hkyen nga ai, ndai ram jam jau let, dai ram hpyi jahtau ai ten hta, wa anhte sutgan ni yawng gunlut ma sai, ning re gunlut ma na, dai ram rai taw, nang gaw naw yup pyaw lu, lawan rawt u, na a Karai Kasang hpe lawan nawku yu, ngu nna, shanhte ni gaw lawan tsun ai shaloi, shi gaw rawt nna, "O, nang gaw kaning re masha rai nga n ta?" ngu nna shanhte ni jawm tsun jang, "E, ngai gaw Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai Hebre masha rai nngai law, ndai lamuk tara hpe hpan tawn da ai, lamu hpe hpan tawn da ai Karai Kasang hpe kamsham ai wa rai nngai law," ngu nna shi gaw bai chye tsun nga ai, dai gaw. Ning rai chye tsun na she, "Ngai Karai Kasang a man kaw na hprawng mat ai re nngai, nye a majaw re law, nye a majaw re. Asak hkrung ai Karai Kasang hpe, ndai lamuk tara hpe hpan tawn da ai Karai Kasang hpe kamsham ai wa rai nga nngai, nye a majaw rai nga ai law, ngai hpe kabai jahkrat kau u," ngu na tsun ai. Hpa baw kabai jahkrat ra ma, ngai shut ai ngu na gumhtawn si mat u le i, bai kabai jahkrat shangun, ning na kabai jahkrat dat kau kaw na she ndai sanghpaw li gaw si mat ai, ngu hpe ndai 14, 15 du hkra hti mat wa shaloi dai hpe mu lu ai. Dai zawn rai na, Yona a lam hpe mai sharin na lam gaw, Yona gaw Karai Kasang a ga hpe lale mat wa ai. Lale mat wa hte shi hpa majaw n kam tsun ai, shi a hpyen ni re majaw, shanhte hpe zingri zingrat da amyu ni re majaw gaw, si mat u ga, htum mat u ga, ngu ai myit masin hte shi hprawng ai. Shi hprawng ai Karai Kasang a ga hpe lale na hprawng hkawm jang, shi gaw manu mana rai na jam jau hkrum ai, ngu hpe tsun yu ai. Shi sha jam jau hkrum yang gaw hpa n ra ai, shi hte rau jawn ai li ni a jam jau hkrum ai, hkrit ra ai manu mana jam jau hkrum ai hta sha n-ga na, shanhte a gat rai ni yawng hpe hkabang lai de kabai bang kau ra manu mana sum mat ai nga ngu ai kaw mu lu ai. Hpang jahtum e kanoi si mat hkra, yawng hkra kanoi si mat hkra rai na, byin hkrum hkra ai lam rai nga ai. Ndai gaw Yona Karai Kasang a ga hpe lale kau ai majaw, Karai Kasang a ga kaw na shai nna yit hkawm mat wa jang e, Karai Kasang sharin nga ai, ngu ai hpe mu lu ai. Rai yang gaw, ndai Yona lam kaw na anhte sharin la hpa gaw hpa baw rai na ta? Ya dai ni nang ngai asak hkrung lam hta, Karai Kasang a yaw shada lam gaw myu myi rai na, nang galaw ai magam bungli gaw myu myi, nang kam ai hku nna, nang n galaw mat wa jang, Karai Kasang a yaw shada kaw na shai mat wa jang, tinang asak hkrung lam hta e jam jau hkrum chye ai, ngu hpe tsun mayu ai. Ning ngu yang, jam jau hkrum ai hta, tinang hkrai jam jau na, tinang sha si ai n re ai. Rai yang gaw, manang wa hpe du hkra jam jau jaw nga ai. Dai jam jau Karai Kasang a man kaw na yit mat wa, Karai Kasang a ga hpe madat lale let hkawm mat wa ai wa du ai shara kaw manghkang byin chye ai. Dai manghkang dau ze wa du jang, gara kaw mung, dai shi du ai uhpung uhpawng kaw manghkang byin chye nga ai, ngu hpe tsun yu ai. Ning rai na, kun dinghku hta mung, manghkang Karai Kasang a ga hpe lale ai masha langai langai, dai kun dinghku kaw rawng tau sai i ngang, shi a majaw kun dinghku yawng hkra sutgan gunlut mat chye nga ai, yawng hkra hten mat chye nga ai. Mareng e ngai kani ya nga jang, dai kani ya majaw sha yawng hkra dum nta ting hpe hpya sha kau ai zawn, ndai zawn re na, Karai Kasang a ga hpe lale ai masha langai ngai a majaw, kun dinghku hta e nta ting jam jau hkrum chye nga ai, ngu hpe anhte sharin la mai nga ai. Dai majaw, anhte a asak hkrung lam hta, kaja wa, ndai Yona zawn re kaw nang ngai n lawm na ahkyak ai. Na a majaw, manang wa jam jau hkrum ai kaw lawm nga kun? Nang Karai Kasang a ga lale kau ai a majaw, na a dum nta masha ni du hkra, na a majaw sutgan gunlut kau hkrum nga kun? Na a majaw na a uhpung uhpawng gaw jam jau hkrum nga kun, tsin-yam hkrum nga kun? Na a majaw, nang Karai Kasang a ga n madat ai a majaw, na a kun dinghku masha ni matsan mayan hkrum nga kun, jam jau hkrum nga kun? Yaku gaw shi du ai kaw nan she katsa Laban a nta kaw e shagu bainam ni mung law law lu wa let, ndai Yaku wa mat na pyi hkrit ai, hkum wa mat law, na a majaw na a Karai Kasang ngai hpe shaman ya nga ai, ngu nna, sakse hkam hkra re ai. Yaku a majaw, katsa Laban gaw shaman chyeju law law lu la zawn, na a majaw shaman chyeju lu la she rai u ga, na a majaw masha wa kabu lu ai she rai u ga, na a majaw uhpung uhpawng hta rawt jat galu kaba hkung hpan wa ai she rai u ga, na a majaw manaw manang ni kabu gara lu ai lam she rai u ga, Yona a lam sharin la hpa kaw e, anhte chyeju hte ni ai wa gaw chyeju hpe hkam la lu na, shi du ai shara hta chyeju byin na re. Manghkang dau je ai wa, du ai shara kaw manghkang byin na re. Shi du ai uhpung uhpawng kaw, shi tsap ai uhpung uhpawng kaw, shi nga ai kundung hku kaw manghkang byin chye nga ai, ngu hpe tsun yu ai. Ning ngu na manghkang byin shagu mung, marai ngai ngai shut ai law ngu hku mung anhte n myit la sha, gaja wa ndai Yona a sharin la lam, sharin la ging ai hpe e, ndai ram mi sharin la ga, ngu nna Karai Kasang a asak hkrung ai mungga hte sakse hkam n-gun jaw sai re law. Yawng a ntsa, Karai Kasang kaw na mauhpa chyeju hte hkam la lu u ga.